artian nang semalam ada kalau kisah nang orang kematian abah lawan kematian laki sekali mbah mati lakinya mati abahnya tertawaan nang bini tertawa nang anak tertawa. Nah ini ditakoni orang kenapa kamu kematiannya tertawa, ujar inya nang mati ini nang minta rezeki juga nang memberi rezeki kalau sing matian yaitu Tuhan. Nah paham kadang-kadangnya paham, lamun inya kada paham sangkannya laki ini abah ini nang memberi rezeki mati nang memberi rezeki iya nang kiamat tak. Macam apa unda hidup, macam apa unda makan, macam apa unda berpakaian lagi, kada ada lagi nang mencarikan duit. Nah inya menganggap duit itu datang di laki sini, lakinya mati, datang di abah, abahnya mati. Batuhan manusia kada paham tadi pak, lamunnya batuhan Allah, nah itu matal marzuq wa baqiyal raziq. Paham juga tak semuanya paham dulu, paham dulu. Nah ini nang bicara kita ini kurang ini paham sudah bahwasanya alam semesta ini jagar siapa. Lalu diambil di Quran. Alam tarau annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha 'alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Ya kan? Mana nang hafal Quran ini tak gurakan masalah. Alam tarau, hendaklah mereka itu makhlukku itu memandang. Jangan karena memandang bahwasanya Allah Ta'ala itu sudah memperuntukkan dengan mudah, mendatangkan dengan mudah kepada manusia langit dan isinya, bumi dan isinya, ditambah pulang kesempurnaan luar dan dalamnya. Semuanya itu nikmat dari Allah. Apabila kita jumlahkan ayat yang sedikit ini, kada sampai seayat ya, separuh jen itu, jumlahkan aja sudah. Itu semuanya alam semesta ini menunjukkan keelokan Tuhan. Mintu aja sudah. Asalnya sudah kita sampai kepada artinya jumlah daripada pahamannya. Itu semuanya jamalullah. Jamalullah. Nah, nang kedua, untuk mempermudah supaya kita ini kawa memaham jamalullah. Alam semesta ini langit dan isinya, bumi dan isinya, dan nikmat-nikmat nang lain, zahir dan batin. Kita hendak memahami nang mudah lagi jalannya bahwa itu adalah keelokan Allah. Kita harus mengetahui sumbernya alam semesta ini. Langit, bumi, dan isi keduanya, sumbernya itu kita ketahui. Arti sumbernya itu unsurnya. Arti unsurnya itu bahannya. Apabila kita tahu bahannya ini, kita yakin bahwa alam semesta ini keelokan Tuhan. Ayat Quran, inna fatahna laka fathan mubina. Tafsir isyarat ay inna awjadnal awalima kullaha min ajlika ya Muhammad. Nah hadisnya khalaqtuka li ajli wa khalaqtul asya li ajlika. Pahamkah saudara?
Hah? Nah, jadi apabila alam semesta ini bahannya yaitu awal makhluk nang tadi, maka berarti seluruh alam ini ngarannya iya nang awal tadi juga. Minta ngarannya apa? Misalnya aja itu banih limbahnya kita tutup, ada nang jadi baras lah, ada nang jadi apa nang halus-halus lah, lambukut. Nah, ada nang jadi apa nang di dalam baras tangannya antah, iya kah? Nah, itu si antah tadi inya andapnya di baras, padahal banih kan dak banih bang alih ngarannya jadi antah, matan orangnya kan sing alihan banih juga antah ngarannya. Antah itu mau dibuangi hanya apa bacaannya. Nah ya, itu misalnya aja limbukot ini halus saja ya kan nyakar sing hancuran gua tuh ngarannya apa? Hah? Nah baras itu dasar kulitnya bener itu buka ya kan nyakar kulit nah ngarannya banih juga. Sampai ya dimasak nang jadi lapat, jadi ketupat, jadi bubur. Samunya itu apa? Banih aja. Itu di bulat-bulat pulang mintena dijamur mintena pupur ngarannya. Lamunnya disapuakan ke muha, amunnya disapuakan ke awak kasai ngarannya. Amunnya ada koreng sapuakan di pinggirnya ngarannya wajah. Samunya kenapa tadi bahannya itu bani. Cuma anu sudah bawa-obah urang nih karena bawa-obah kada ingat lagi lon asalnya karena inya anu tak pengaruh lawan antale kada ingat kepada asal. Oleh sebab itu harus kita ini memakai kias. Nah kias itu raddul asli ilal raddul far'i ilal asli. Raddul far'i ilal asli mengerti aja guru-guru tadi. Untuk kita ini mengambil kias. Kias tadi. Apabila sudah tahu bahwa apa aja diri kita gerak dan diam sakit, nyaman, garing, sehat, ya kalau uji celah itu semuanya sumbernya itu tadi, maka kita itu memandang sumbernya yaitu keelokan Tuhan. Nah ini sudah diberi paham maka ini bulat kada bawa-bawa lagi. Kamana aja mata memandang hingganya sampai kepada keelokan tadi, bukan pada terpengaruh lagi kita sakulilingan keelokan Tuhan aja. Tapi ini mahajatakan sabar. Menjakada sabar kada kawa, bujuran kada kawa. Sudah. Desa kada kawa sudah kada kawa. Wala yulqa illa alladziina sabaru. Kada kawa kada sabar sana. Apabila sudah terbuka nih kisahnya kisah terbuka. Kalau nih ada yang kita pender tadi pendernya ngarannya sudah melihat jamalullah. Iya yang di dalam kitab Ulang Baharita. Nah musyahadahkan olehmu akan nur Nabi Muhammad SAW itu misra ia pada rohmu dan batang tubuhmu.
dan pada segala kainat sebagaimana misra air dengan tumbuh-tumbuhan, niscaya akan membukakan kepada engkau oleh Allah Ta'ala akan keelokan zatnya yang wajibil wujud adanya. Itu keelokan pada. Nah itu. Namun sudah keelokan, yang dilihat maulah sedih. Nah iya, yang dibaca hatib hari Jumat tadi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ujarnya hatib hari Jumat tadi di Masjid Al-Karomah. Wastawrahu anil ittila ala kunhil jalal. Lalu pulang merasa taksir inya dari melihat nang sabutingnya sifat Tuhan jalal. Pulang. Nya apabila orang melihat jamal aja sebuting darah orang ini ya kaumpama makob nang di bawah ngarannya roja. Roja, nah, minta roja ngarannya. Apabila inya talihati jalal, nah itu makomnya ngarannya khauf. Itu makom orang yang di bawah. Meta. Ada orang nang salik nang di pertengahan. Ini orang awam nang tadi roja orang awam. Orang nang salik patangahan. Si rojan ini alih ngarannya balik unsun. Ngarannya unsun atau bastun sama aja. Lalawanannya apabila kalian di jalal ngarannya qabdun. Ngarannya naik. Lawan haibat. Ya bahasa kitanya kan minta limbahno senang hati, limbahno tak kerucut. Nah mintanya balik alih minta. Jadi orang ini sudah terlihati keelokan Tuhan, tapi di hatinya rasa kurang melihati kebesaran Allah. Nang dikhawatirkan. Nah ini alar burung sebelah aja bekepek, nang sebelahnya kada jalan. Jadi terabangnya kada rata, bener mintunan itu enak pesawatnya. Imba'atal qalbu ila tolak, mesti timbul di hati hendak mencari supaya melihat kebesaran Allah ulang, supaya jangan tertawa mengelakak benar, ada juga remnya. Nah itu. Tapi kalau terbuka jalan aja semacam jamalnya tertutup, ini orang putus asa. Pulang mati bergantung. Wanza aja lahu, wanza aja artinya bangun lahu litalab, wahaja ilaihi dan bergerak kepada si tolak. Wa tusamma hadhil halatu fil inzi'aji, artinya anu bergerak dari syauqan ngarannya rindu. Wa huwa bil idhafa ila amrin ghaib, itu semuanya perkaranya kada dilihat kon mata. Wa idza qalama alaihi al-farahu bil qurbi wa musyahadatil hubur bima huwa hasilun min al-kasbi wa kana nadharu maqsuran ala muta'addil jamal al-hadir al-maqsufi ghayra multafitin ila ma la yudriku ba'du istabsyara al-qalbu bima yulahibuhu fayusamma istibsyaruhu unsa. Apabila orang itu memandang hanya kepada jamal Tuhan aja, kada terlihat jalannya,
maka hatinya gembira. Si gembira hati ini dinamakan unsun. Ya jinak tadi. Jinak tadi. Jinak nang kaya burung tali hati banyu ada, makanan ada, udaranya cukup keluar masuk. Jinak kayaknya dalam kurungan situ kada tali hati sorong ini terkunci. Terkunci kalau cari dalam apa? Baruh kita ini kan terkunci di dalam apa? Di dalam jasad. Nyamanlah orang terkunci di dalam kurungan, nyamanlah, kada bebas. Jadi pikirannya hendak keluar dari kurungan. Datang orang bawakan kunci, cagar buka akan, ya sakatul maut, gembira banget. Nah ya innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Kena hendak mati itu kena dibukakan hijab, malaikat kedatangan menghabarkan bahwa Tuhan kirim salam lawan pian dan ujar Tuhan pian jangan takutan menghadapi nang dihadap, jangan lupa cita tapisah lawan nang tapisah, buka mata pian itulah nang cagar pian dalam surga, lalu membuka mata menceleng melihat teror surga, lalu di situ nang gembiranya luar biasa. Adapun anak buah naikam tinggalakan itu nahnu awliyaukum, aku sebagai gantinya. Ikam aku ambil, aku gantinya. Oleh sebab itu bini dan anak buah orang soleh kada ada hidup sengsara. Sesudah ditinggalkan oleh si nang soleh tadi. Wa kana abuhuma solihah wa kana tatahzau kanzul lahum. Yuhfadul aulad wa aulad bi ta'atil ajdad. Buktinya kalau pegawai mati, bininya lawan anaknya dapat pensiunan. Kenapa lagi? Ini kembali kepada tujuan asal nuntut ilmu beribadat nafsa. Ibadatnya itu ya dua macam aja, wajib lawan sunnah. Itu benar ya. Wajib lawan papantangnya, nah itu pangkatnya. Nang kada boleh itu papantang. Alhamdulillah sehari ini kada ada pang kita jaga bersehat kada ada. Adakah orang sehari bertambah sehat? Adakah? Sehari itu bertambah uyuh. Nah pada dalilnya waman nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ta'qilun. Sasar sehari sasar uyuh. Kada ada orang sasar sehari sasar bersehat itu kada ada. Sasar uyuh itu Quran madakan sudah. Jadi ujar Habib Abdullah Al-Haddad di dalam muqaddimah kitabnya Adabus Sulukil Murid, ujar sidin masalah awak kita nang garing ini itu kadang menjadi bingung lagi. Memang awak kita ini tujuan bagi datangnya penyakit. Tinggal lagi kita nih jangan lupa illa man atallah biqalbin, bukan bijasadin salim. Itu aja nih Kak. Nah, itu nang biqalbin salim, bukan bijasadin salim, bukan biqalbin salim.
Apabila jasidin awak kita ini garing, maka akhirnya terpisah roh dengan badan alias mati. Tuntung sudah urusannya. Orang mati itu kan ada lagi sakit bujur aja lamun opnama di rumah sakit mati sudah masih aja lagi opnama. Nah, lamun hati ini nang sakit artinya berpenyakitan hati nih ba ini jasidin surga nang rusak. Surga itu kakak ada bisi rumah nang kakak rusaknya kekal lalu rugi bener. Nah, jadi diambil kesimpulan ke situ, kalau penyakit itu andaknya di awak aja, jangan membingungkan. Nang kita ini usahakan penyakit dalam hati. Wa in kana nadharahu ila sifatil izzi wal istighna wa adamil mubalat wa khatar imkan zawal wal budi ta'allama al qalbu al-ittisnabu samatan khaufan. Apabila si hati tadi kada tali hati keelokan Tuhan, tali hati nang sebutingnya aja, nah tali hati nang apabila sidin bertindak kada kau ditetahani, kada kau ditetahani mun sidin bertindak, mun sidin hendak ambil pangkat kah, hendak ambil kesehatan kah, hendak ambil nafkah kah, sekejap kawa apabila rahatan kasih itu ingatan kita lalu hati kita sedih. Nah sedih ini iya lawanannya si jinak tadi, lalu belisah. Jadi kadang-kadang kita tuh belisah, kadang-kadang kita tuh jinak, karena nang datang di hati kita itu antara dua tadi, hal unsin lawan hal nang sebutingnya, terlihat jama atau terlihat jalan. Nah, itu wahadil ahwal tabiatun dihadil mulahadzat, itu gara-gara pikiran kita juga. Wal mulahadzat tabiatun li asbabin taqtadiha la yumkinu hasruha. Fal unsu ma'nahu istifsyarul qalbi wa qara'u bi qadril jamal hatta annahu idza qalaba wa tajarrada an wadhi ma ghaba anhu wa ittaqwa ilayhi min qadri zawal 'azuma ta'imu wa ladatu wa min huna nadhara ba'dhum ma yaqila lahu anta mushtaq fa qala la inma asyauq ila ghaibi. Bila kana ghaib hafal fa ila man yashnaq. Nah, kisahnya orang bahari nih, daripada jelas benar memandang keelokan Tuhan itu, lalu gembira benar ditakoni orang pian ini rindu kah, nang jadi gembira benar tapi keimungan benar rindu kah, ujasin orang rindu itu marindui nang balum dilihatnya. Lamun orang sudah melihat lawan nang rindunya, kada ada lagi masalah rindu itu, jinak tuh panggang ada lagi. Jadi kalau rindu masih terinding lawan nang dirindui. Kalau nyata buka keelokan nang dirindui, hilang rindunya. Sudah timbul hiburan terus menerus. Iya, nang di dalam qasidah Habib Abdullah Haddad tuh ada di situ nang sidin memuji orang nang ditarim itu nah. Kan sidin kan ditarim entah. Sidin tadi ditarim situ nah. Sidin ini mulai kan anak Habib Abdullah Haddadnya sudah picak. Jadi nang uman ini dari sakit mana hati, anak lagi halus nih picak di mapa hendak mengaji, belajar kitabnya di mapa. Maka hendak banget supaya anaknya alim, tapi alat untuk mencapai ilmu kada ada sebuting mata picak lagi halus mentah. Tapi nangaran artinya Tuhan
Kalau usah picak-picakan itu mesti hendak kembali. Ya kalau nya urusannya kan hati bukan mata. Itu luar biasa alimnya sih. Sampai Sayyidina Baulah Diwan Habib Abdullah Haddad Ad-Durrul Manzum ngarannya diwannya Ad-Durrul Manzum. Itu masyhur aja, itu sudah dicetak, dibagi-bagi kemana-mana. Di situ jasadillah Fitarimil Madinah kam huma min wasandid al-muhibbin lillah kulla lahum ain yal faqir mugaddam. Terus lagi banyak rame untuk diteruskan. Lahjahnya gindanya lagunya persis lagu sana, lagu Hadrami. Artinya fitarimil Madinah, fi Madinati Tarim. Di Tarim situ di Hadramaut sana itu kam humam wasandid, berapa banyak orang nang jago-jago, nang ulama nang ibadat nang wali-wali harap semuanya orang Allah. Kullayum lahum tiap detik hari raya terus. Arti hari raya itu kan hari gembira. Kada ada sakitnya jar bahasa Banjar. Kada ada sakitnya. Padahal negerinya tandus di sana itu. Tapi orangnya ya Allah hari raya terus gembira terus. Hada kalamun mustaqriqun bil farah bimana lahu ghairu multafitin ila ma baqiya fil imkan min mazayil alqah. Nah, ini adalah kata-kata membicarakan orang yang karam di lautan, jinak hati kepada Allah Subhanahu wa taala, gembira kepada Allah Subhanahu wa taala. Baluman lagi tapi kirakan segala ilmu nang diberi Tuhan, dibukakan Tuhan di hatinya. Belum lagi kita. Wa man ghalaba alaihi halul unsi lam takun syahwatuhu illa fil infirad wal khalwah. Ini bicaranya Bapak Sebari, ini bicara di bawahnya. Wa man ghalaba alaihi halul unsi lam takun syahwatuhu illa fil infirad wal khalwah. Siapa aja keturunan mana aja laki-laki bini-bini Tuhan anom sama aja. Apabila sudah dapat jinak hati kepada Allah, tidak ada lagi keinginannya itu, hanya khalwat. Kama hukiya anna Ibrahim idadil ma'adham nazala minal jabal faqila lahu min aina aqbalta faqala minal unsi billah wa dhalika li anna al unsa billah yulazimu tawahusya min ghairillah. Karena apabila jinak lawan Allah belisah daripada yang lain. Bal kana kullu ma ya'uqu 'anil khalwah fayakun min asqalil asya' 'alal qalbi. Kama ruya anna Musa alaihi salam lamma kallamahu rabbuh maka tadahran la yasma'u kalama ahadan minan nas illa akhadahu al-gha wasyanu. Ujar kita amak pingsan. Dan al-hubba yujidu udhubata kalamil mahbub wa udhubata dzikrihi wa yakhruju min qalbi udhubatu masiwah.
Jadi nang mengganggu khalwat itu nang paling barat lawan ulang ini. Nah riwayat Nabi Musa tatkala mendengar kalam Allah diturisaina limbah bulik itu sidin bepicik telingana keduanya. Daripada lezatnya mendengar kalam Allah. Kada katuju lagi mendengar kalam yang lain. Bertahun-tahun kayak ini. Walidzalika qala ba'dul hukama fi du'aihi ya man anasani bi dzikri wa awhasani min khalqi. Qala Allah azza wa jalla li Daud alaihi salam kun li mustaqan wa bi mustaqnisan wa min siwaya mustawhishan. Waqila li Rabi'ah bimanilti hadhil manzilata qalat bitarki ma la ya'nini wa unsi biman lam yazal. Qala Abdul Wahid ibn Zaidin marartu bi rahibin faqultu lahu ya rahib laqad a'jabatkal wahdah qala ya hadha law dhuqtaha lastawhashta ilaiha min nafsika wal wahdatu ra'sul ibadah. Nah ini penting. Wal wahdatu ra'sul ibadah. Iya kan? Kalau dalam alfiyah bahari kalau semban ketujuan bulik-bulik itu kawahdak aja tahir biasa dia. Arwah guru semban mulia kawahdak aja tahir. Al-wahdah ngapa tadi di sini ra'sul ibadah. Faqultu ya rahib ma aqallu ma tajiduhu fil wahdah qala ar-rahah min mudaratin nas wassalamah min syarrihim. Qultu ya rahib mata yadluqul abdu halawatal unsi billahi ta'ala qala idha sofal wud wa khalusatil muamalah la yasful wud qala idha ijtama'al ham fasara hamman wahidan fit ta'ah qala ba'dul hukama ajaban lil khalaiq kaifa aradu bika badalan ajaban lil qulub kaifa sta'nasat bisiwa angka. Bahari di kitab apa ngarannya di kitab itu sorok bahari عليه أول الوقت أو أثناءه واستغرق المانع باقيه وجب القضاء لصلاة الوقت مع فرض قبلها إن صلح لجمعه معها. Jika gila oleh seseorang yang balik, ini barang mungkin orang balik waras akalnya Tuhan yang bersifat kudrat iradat tang ada jadi gila aja. Nah di sini duduknya kita percaya Tuhan bersifat kudrat. Kepada orang yang yakin Tuhan bersifat kudrat, patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tawadhu dan takut, jangan takabbur. Itu amalannya. Kalau ilmunya innallaha ala kulli syai'in qadir, itu ilmunya. Amalnya yaitu tawadhu dan takut. Sebab Tuhan itu menguasai
nang saling warasan akal diobahnya jadi gila, saling aliman napa aja masalah kawa menjawab tak ada gila aja betilanjang. Mau apa Tuhan nak mau obat? Ada kejadian zaman bahari, orang alim benar, muridnya banyak benar, nang menulis mencatat kata-kata sidin aja dah 4.000 botol. Nah pengarangnya itu cinta dakwah habis daripada banyaknya murid sidin itu. Sekalinya duduk di majelis kada kemajar lagi, hilang semuanya ilmu nang di otaknya itu hilang sabigi kada hilang. Bawa obat ke dokter, bawa obat ke tabib, bawa obat ke dukun, kenapa ada mau juga. Sekalinya hiri lawan seorang waliullah, itu aja sebetulnya penyakit. Ada waliullah masyhur, inya hiri lawan wali itu dicabut Tuhan ilmunya semuanya. Ada kaum aja lagi limbahnya minta ampun, lawan wali itu sidin mampuni tebuli pulang. Barang mungkin. Jadi itu sebigi sifat 20 itu ada amaliyahnya. Kalau Habib Hamid Basiri belajar sebigi sehari, diamalkan dulu, limbahnya sudah jadi, amalan ini pas sudah hanya dinaikkan oleh guru sebigi pulang kidam. Banyak pas amalannya hanya naikkan bapak. Tuntung 20 sifat mereka majeduk jadi wali gana Bapak Rahmat Habib Hamid Basiri. Siapa guru sidin, arwah datu atau arwah pai, Mufti Jamaluddin Sungai Jingan. Nang mengesahkan lan hakune almarhum Habib Soleh Bahbud. Habib Soleh ini nang tukang kayu akan kayu jukungnya mulai di Basire ke Sungai Jingan. Ini nang pakai siapa? Nah ini masalah gila, ini muntuan anak mencabut nyaman banget, bangun guring tengaga batilanjang aja, ketawa serungan, biar rupa nang kaya ini ke, tapi gilaan siapa hakun mengawini, apalagi rupa nang kaya, jojon nenek, nang ada kisah sama-sama. Gila pulang sakit banget. Sabab gila itu ada pengdurutan, sakit hati dulu. Sebab sakit hati itu ada pengdurutan, penyakit dah. Kababangatan mikilakan penyakit, lalu kada mau guring, mbahnya kada mau guring, lalu sepenjadi terganggu apa syarat. Ada aja menyandak. Dulu susunannya tak ada aja. Lawan Tuhan itu mungkin. Nah lalu macam apa hukum apabila orang balik gilaan atau orang nang balik itu bini-bini orangnya haid, ujar anak kota Ahmad Hafiz ada bulannya. Manakah hatinya? Ada bulannya. Hati kamu sembayangkah? Kada, belum ada bulannya. Au nafasat al-mar'atu, ya kan?
atau nipes si bini-bini dituntung baranak au ugmiya alaihi. Nah ini sama lang tadi nih yang ada siup pingsan dipingsanakan atasnya harus saja loh Tuhan yang ada pingsan ya ujar orang wa ini termasuk aja koma pingsan dari mana awal waktu pas di awal waktu ya kadohor ta pukul 12 lewat 4 menit waktu jidar au asna'ahu atau di pertengahan waktu kegilaannya atau haidnya atau nipasnya atau siupnya di pertengahan waktu wastabraqal mani'u baqiyahu lalu menghabiskan oleh sinang mencegah tadi. Nah, paling mencegah tadi gila sebuting ya kan haid nifas irma baqiyahu akan waktu nang sisanya lah artinya sampai habis waktu itu gilanya atau haidnya atau nifasnya atau mautnya wajibal qada'u jawabannya tadi wajib mangqadha nang diqadhanya itu nang apa li sholatil waqti sumbahyang nang ampun waktu itu misalnya asar tadi pas awal asar gilaan sampai habis waktu asar atau haid atau nifas sama aja dah atau irma tadi wajib mengqadha si sahibil waqti ini si asar ini wajib diqadha ma'a faradin qablaha ditambahi pulang mengqadha sumbahyang fardu nang sebelum si asar tadi apa dohor. Ini banyak babinian yang tertinggal ya inya menganggap si dohor tadi waktu haid pang jadi kan ada sembahyang asar aja nang diqadha padahal dohor itu wajib diqadha juga paham kah? Nah ini kaul nang muhtamad ada kaul nang dhaif wasani la nah kaul nang kedua kadosa nang dahulu itu diqadha nang qablahan nah itu tapi dhaif itu jadi nang tasabbar di mana-mana itu iya nang ini sudah mangqadha dua sumbahyang. Nah in soluha li jam'ihi ma'aha jikalau patut li jam'i si fardin ini ma'an apa ma'as sholatil waqti tadi ya kan nah bukan si asar lawan zuhur kalau dijamakan nah jadi si zuhur tadi wajib diqadha juga si maghrib lawan isya kalau dijamakan nah jadi lamun inya gila di awal isya atau haid atau nifas atau igma sampai habis waktu isya wajib mengqadha isya sahibul waqti ngarannya dan fardu nang sebelumnya yaitu maghrib sebab si maghrib itu soluha li jam'ihi nah tapi in madha minhu qadrul fardhi ma'at tuhri nah ini jikalau madha
lewat minhu daripadanya waktu qadrul fardi kadar sembahyang fardu. Maksudnya fardu tadi fardu waktu. Nah, lamun ada lewat dari waktu, misalnya kata yamumin seperti tayamum, bolehlah orang bertayamum sebelum masuk waktu. Nah, tidak boleh. Watuhri salisin dan bersuci orang nang salisil baul, salisil dam, salisil rih, salisil mazi, salisil mani, salisil wadi. Bolehlah kada masuk waktu dulu. Nah, kada boleh. Li'annahu, kenapa jadi wajib mengqadha sembahyang yang di waktu itu serta waktu nang fardu nang dahulunya. Li'annahu, karena inya si saksun ini adraka min waktiha, inya itu sampat manamuni min waktiha daripada waktu sembahyang nang ampun waktu itu, yaitu seperti asar dan isya. Sampat saja sekadar mengerjakan sembahyang itu lawan basucinya. Adroka, apa nang adroka? Maf'ulnya ma yumkinu fihi fi'luha, waktu yang mungkin atau kawa iya fihi pada simma pada waktu itu fi'luha memperbuatnya nya sembahyang yang sahibil waktu. Lalu lantaran ada mendapat waktu tadi, ada diberi waktu, pahamkah? Ada sisa waktu tadi, nang cukup sembahyang fardu lawan basucinya, lantaran ada diberi waktu itu, lalu fala tasqutu bima qara'a ba'dahu, maka tiadalah jatuh ia si sholat bima dengan gangguan atau sabab nang qara'a mendatang ia ba'dahu sesudahnya, sesudah itu apa tadi? Sesudah itu ma tadi, artinya waktu tadi. Misalnya kama law halakan nisabu ba'dal hauli wa imkanil adad, ini sama nih bandingnya. Nah, sebagaimana halakan nisab, binasa hitungan harta zakat, ya kan? Nisab itu hitungannya Allah. Nah, tapi sesudah sampai masanya haulnya, dan ada waktu untuk membayar, tapi inya kada bayar lagi, wajib qada. Bikhilafis syurutil lati yumkinu taqdimuha, bersalahan syarat-syarat sembahyang nang mungkin mendahulukannya syarat tadi daripada waktu. Nah, kaudu irrafahiyah seperti udu orang nang hendak bersenang-senang. Tahukah udu bersenang-senang? Bukan apabila kita misalnya asa humam atau rasa kepanasan, bawa berudu nyaman gak ada, dingin kalau. Nah, itu ngarannya udu rafahiyah, udu bersenang-senang. Ada nang udu tajdid, ada juga pula ngarannya itu kita kada batal udu. Ya kalau lalu hendak kenapa sembahyang misalnya tajdid, ya kan?
boleh. Ada nang madakan semalam orang datang di Jakarta, datang ke Matapura madakan wujud tajid haram. La ilaha illallah. Atulahan non paguruan benar ya. Coba ulah-ulah. Fala yustaratu ittisa'u ma adrakahu illa lis-salati faqat. Maka tidak disyaratkan lebar waktu yang mendapati ia seseorang akan si waktu tadi, melainkan bagi sembahyang aja. Nah itu kan lantaran udunya roba iya itu. Sebab itu bisa aja didahulukan daripada waktu. Li'imkani taqdimit tuhri, karena boleh aja mendahulukan basuci daripada sebelum masuk waktu. Sebab udunya ropa iya, bukan salisil baul dan lainnya, bukan mutayammim. Wa innama lam yu'athir huna apil jumlah mentukah pada semunyaan masalah yang di atas. Wa innama lam yu'athir huna idraku ma la yasa'u, hanya saja tidak memberi bakas huna nang toro almani ba'dahuna. Idraku ma la yasa'u, inya itu mendapat waktu tapi kada cukup sembahyang tadi. Pahamkah? Sembahyang tadi maksudnya sembahyang asar atau sembahyang isya lawan baudunya mas kali besucinya. Ada sisanya waktu lagi tapi sedikit banget. Andai kata dibawa sembahyang lawan basucinya kada cukup, si anu tadi hilang, sinang mawani tadi haidnya ampih atau nipasnya atau igmanya atau nyununnya, iya kan? Nah itu kada wajib mengqadha sebab waktunya sempit. Ada masalah yang wajib qadha tadi apabila waktunya itu ada tersisa cukup untuk sembahyang fardu nang sahibil waktu serta bersucinya meneta. Puja arwah guru seman bahari tempaku mengaji kitab tahrir dan guru seman mulia. Apabila mengaji fikih itu nang penting benar nahunya kembali domirnya itunya isim isyaratnya apa itu nang penting dicatat. Kena lamun bulik ke rumah mutalaah sorongonan paham aja kena aja sudah paham aja. Lamun kada sempat mencatat nang kembali domir itu waktu belajar lawan guru bulik ke rumah kena kesalah menentukan hukum. Nah ini anu haraganya guru, larangnya harga guru tah itu. Lawan si kitab itu pemila guru ditashih, artinya dibujurakan oleh guru tadi ada yang kurang adalah labih, lamun baguro kada mau lagi kurang labih sebab itu sudah dibujurakan. Lamun kitab warisan atau kitab nukar di pasar atau minjam di kawan langsung dibaca serongonan apalagi membacakan lawan orang sudah banyak. Innamas sholat bil par, hanya kaksanya sembahyang dengan tikus. Lau samunya aneh apabila hendak sembahyang bawa tikus dulu. Kenapa? Karena tulisannya bil par, padahal yang bujurnya bil qor. Sembahyang itu mesti tenteram. Nah, tertinggal titik sebiji.
Habis berataan sembahyang menangkap tikus dulu. Berhubung kitab yang dibaca di kitab kuning dabitannya huruf Arab, ini kada mendabit huruf Latin. Guru supaya ada juga mendabit di pinggir huruf Arab pulang. Ya keumpamanya sumbahyang sin sebuting, mim sebuting, ba sebuting, alia bana wapak. Bepagat-pagat kata kawan raib. Bikhilafi nadirihi akhiral waqti. Nah, hukum yang di atas tadi bersalahan bandingannya. Nya si hukum juga akhirul waktu di akhir waktu. Jadi lamun di akhir waktu, nah kama marro sebagaimana yang sudah lewat. Liimkanil binai ala ma awqa'ahu fihi ba'da khurujihi, karena mungkin membina alama atas pekerjaan mintu aja nang menjatuhkan ia seseorang akan pekerjaan itu fihi padanya pada akhir waktu, sesudah keluar si waktu. Bikhilafihi bersalahannya nyasi napa cerita si nazir tadi anu huna di sini. Napa maksudnya naziri ke idraki ma la yasamu tadi. Huna di sini yaitu turuwil mani. Turuwil mani. Wala tajibus saniyatu huna, dan kada wajib nang kedua sembahyang nang kedua. Huna di sini nang turul mani ba'da khurujil waqti. Paham kan? Artinya lamanya habis lalu waktu asar tadi hanyar ampi haidnya, ya kan? Itu kada mengodo nang kedua itu tadi. Sebab waktu itu ini apa? Masih haid lagi. Ada ini ampi haid. Ya Allah, di dalam waktu sembahyang nang kedua tadi seperti asar dan isya, dan waktu sisanya ini bersihnya ini cukup mengerja sembahyang itu serta bersucinya hanya wajib mengodah. Bakawan ulang lawan nang dahulu amunnya kawan dijamakan. Nah itu. Jadi harus periksa jam dulu lah, bersihnya itu pukul berapa, asarnya pukul berapa penghabisannya, ya kalau tak, isya pukul berapa penghabisannya, minta kalau tak, dijaga lamun tidak, tertinggal sembahyangnya nak bini-bini nita. Nah si lakinya memangnya kada memperhatikan masalah bini ini berdosa juga lakinya. Jadi ada kemungkinan rumah tangga kita nang lalu pina krisis ekonomis, ya kan? Kada kono keramis. Ini kemungkinan sembahyang ini kada bujur, kemungkinan. Sebab sembahyang ini adalah pintu rezeki yang hebat banget. Itu. Nah, pada dalam Quran ada kalau wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Kalau hadisnya ya Abu Hurairah, mur
ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha fa innallaha ta'ala ya'tika birrizqi min haitsu la tahtasib. Ya guru seman apabila ada orang nak datang-datangan datang kena ke rumah si guru, ada orang guru yang hendak anak ulun terima kata ujar sidin asal orangnya penyembah yang aja bisa. Masalah nang hidung mancung lon hidung pesek terserahnya wajah nang anu seorang aja penyembah yang di sini itu aja namanya penyembah yang itu jadi pegawai Allah Ta'ala. Apabila pegawai Allah Ta'ala gajinya innallaha yarzuqu man yasha bighairi itu wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Munnya mati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma jaddu masabe sholihan yuhfadul aulad wa aulad bi ta'atin ajidat. Nah itu berartinya sembahyang ujar Nabi, sembahyang Nabi ini sakit sudah. Tapi sidin turun ke masjidnya jadi sahabat imung barakaan artinya baik sudah sidin kawa turun padahal ada nih perantunan tahu kan sakitnya nih serius. Lalu diantaranya khutbah sidin sembahyang karena memang banyak nang kada memperhatikan sembahyang. Ada nang kada memperhatikan bacaannya, ada nang kada memperhatikan syaratnya, ada nang kada memperhatikan rukunnya, ada nang kada memperhatikan khusyuknya. Sembahyangnya, ada nang kada memperhatikan waktunya. Sembahyangnya. Ada yang kadang memperhatikan kesempurnaannya, ada yang kadang memperhatikan rahasia sembahyang. Iya, nang jadi arwah kaita atau arwah julak Haji Abdurrahman Siddiq mengarang kitab huruf Melayu, ngarannya Asrarus Shalah, rahasia sembahyang. Kalau sembahyang itu ada rahasianya, lamun mengaji rahasianya tahu, lamunnya tahu kawan pakai sebab al ilmu imamul amal sekadar ilmunya sekadar itu juga kawan begawi, mun kada ilmunya lima panak begawi, memasak aja mun kada ilmunya. Nasinya satu, barasnya secuntang, banyunya anu 5 cuntang jadi napa? Bubur. Jadi nah guru-gurunya itu ada diulahkan Tuhan. Nini spesial guru rahasia, nini spesial guru bacaan, nini spesial guru rukun, nini guru syarat, nini guru Fatihah, nini guru ruku itidal dan sebagainya. Ini guru khusyuk. Ada guru-gurunya itu, ada nang sangunya yang lalu sebukuan sembahyang sidin itu menguasai. Ia namanya guru al-jami'u bainas syariah wal haqiqah wat tariqah wal ma'rifah. Lamun inya panggaringan pulang guru nang mengumpulkan ilmu ini panggaringan pulang. Nah iya yang disebut kutub. Karena arti kutub itu man jama'a bainal ilmi wal amal wal balwa. Iya yang disebutkan lampu merkori ya. Apabila orang taparak tarang lamun jauh pada lampu
Apa? Hah? Kadap juga. Kadap juga. Nang kadap ini nang ngalih bener nek. Iya nek. Nang anu kuluman meninjak bibir. Kuluman meninjak bibir. Ini kayak seorang bahari berterbangan karena badu berterbang dulu supaya jadi limbahnya berterbang menjumput ke anu kuluman di andak di bibir. Nah bahari limbahnya hendak bersuara membaca kasidahnya pacul kuluman hendak dulu. Nah berhubung mainnya ini kada kawan di rumah, nah di tanah bakasnya hari hujan, jadi nah pada adanya situ honior macam-macam ada main deh. Jadi mbahnya dia kuluman mantap sekali nyembah. Kenapa kuluman meninjak bibir? Nah pajak kadap. Nah ini kadap nenek. Kadap sangkan kuluman sekalinya anak kuduk deh. Anak kuduk deh. Anak kodok tinjaknya bekadap dan yang ngalih banana guru terakat ada ya kalau guru tahfidzil Quran ada, guru fasahatul huruf ada, guru khusyuk ada, guru aksir ada, macam-macam ada. Lagi sidin ada sorong jauh. Apabila sorong jauh itu artinya kada belajar, mati sidin. Mati sidin. Siapa nang kekadapan? Arti parak itu napa garang arti parak itu na ujar Nabi idza marartum bi riyadil jannah farta'u lamun nyawa berjalan terdapat kebun surga singgah putik buahnya ya kayak istilah orang balaki belajar lawan laki belajar jadi munnya mati laki bininya alim inya belajar. Lamun kada belajar biar sebentar ya kada belajar maulah alim kada mau innamal ilmu bita'allum hadis Nabi ilmu itu belajar lamun bakawal maulah dapat bakawal belajar apalagi baelang niatan supaya sorong jadi wapres. Itu benar aja. Maka kabul belanja datang hendak jadi wapres dasar kabul. Nah pada dalilnya man kana yuridul ajilah ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madmuman madhura. Jadi ujar orang sekarang baelang ada keperluan tertentu. Ini maksudnya ini belajar. Jadi ilmu itu bukan kawin, ilmu itu bukan turunan. Bah, ikam lamun keturunan nenek samunyaan anak orang alim kada denang bungulnya, tapi kenyataan inya kadang ngaji. Datang di mana? Dapat ilmu mun kada belajar. Anu kada mau parak lawan kuitan kada mau. Ya kayaknya mau bontel lawan kuitan.
kuitannya itu membaca kitab bisa. Hari ini sebiji, isuk sebiji, isuknya sebiji, setahun 360 biji. Sebiji aja sehari asal membontel, matinya sudah dibacakan kitab manakib urang-urang Hadramaut. Nang dingarani Masyraqur Rawi, dibacakan di rumah semalam itu. Binian lakian umpatan bisukan baca yasin, batahlil, gasan semunyaan kurang ahli tarim, terutama guru-guru kita, kuitan kita, jiran kita, dan muslimin muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Dibacakan di situ wa minhum setengah daripadanya Habib Abdullah Al-Aidarus. Nah, karena radhiyallahu anhu yashabu anu artinya sidin itu bakawan si anu aja. Wa turbiya indahu, dan sidin itu pulang dididik oleh si kawan tadi. Dan kawan sidin ini Habib anu Marina Sidin atau Abah Sidin, kurangnya alim, abid, wali. Kada mau bakawan nang lain-lain. Limbah mati nang ini sidin gantinya. Karamat sidin ini murid sidin ini mbah itu wafat tanggal sekian habis ikum sambung pulang. Wa minhum Al-Habib Abu Bakar sahibu Adan bin Abdullah Al-Aidarus wa kana radhiyallahu anhu ini mengajilun abahnya. Maka itu deh. Habib Ahmad Bondowoso bisa kemari rancak alim banget, disebut oleh habaib di Jawa Habib Utak Barangkap. Guru Bangil madahakan aku hanya saja tahu ada di Bondowoso jadi alim gonol orangnya Habib Ahmad. Nah, aku takuni biar belajar lawan siapa. Aku sini kada beristilah belajar. Cuma abahku itu kada bisa meninggal aku. Kemana aja sidin aku dibawa. Lalu disuruh membawa kitab oleh abah. Abah itu apabila anak berjalan saruan karena mesti kitab dibawa. Nang tukang bawakan aku. Limbah sampai di majelis, belum mulai lagi acara, kitab tadi dibaca abah dulu. Dengar aku. Tapi bahasa Arab tahu sih sudah. Di sini modal dulu bahasa Arab tahu. So kitabnya kan Arab, huruf Arab, bahasa Arab yang dibaca. Jadi mendengar itu aja. Limbah itu kena datangan orang lalu acara, tuntung acara sambil minum kopi, mahadang bulikan minum kopi dulu tuh nah aturan Arab yang kopi, buka pulang kita baca pulang abah, aku dihiga aja duduk, dengarkan, olehan itu aja, kada pernah mengaji nang beristilah nang kalau mah aku nih sekolah anu langit nang kedua, ada. Limbahnya mati, guru semen datang pas hendak membawa guru semen, hendak diturunkan ke kubur datang Habib Ahmad di sini menyembahyangkan terakhir menyembahyangkan Habib guru semen Habib Ahmad. Limbah tuntung sini menyembahyangkan, lu turun aja mayat ke kubur. Mbah turun ke kubur sudah disusun, nang cagar membuat di kubur si A, si B, si C itu kan sudah bersusun. Sebab sidin guru semen sebelum meninggal tuh aku takuni. Nah hari sanayan limbah asar aku takuni. Nah isuk juga kalau boleh, insya Allah aja sih. Siapa nama mandi? Nunjuk lah aku. Siapa nang nyembah yang akan nunjuk juga. Nah, siapa nang membuat kubur terserah nyawa. Siapa nang mentahlilakan terserah. Siapa menalakin nyawa entah pesanya. Nah, di mapakin nama binian belajarnya di mana dia nak? Bawa ke sekumpul ke maksudnya menunjuk itu.
murid sidin babinian ini kumananya belajar pulang anu lilip takunan lilip limbah itu lalu ambil lading dihilisiakan kuku sidin batis lawan tangan dihilisiakan baitun najah artinya talqinatan zikir bepajam sidin aku bepajam juga bacakan lalu 3 kali lalu sidin menyambung 3 kali sing pendek lagi lilip sudah jadi ada nang besusun nih cara membuat dalam kubur nih memandi nah ini nang cara menalakinakan ini sudah siap yang gitu orang Habib Ahmad ini baca belum masuk dulu ke dalam kubur membuka kamu hagul seman mencium limbah itu lalu naikkan ke rumah ke kamar nang paguringan kota badua guru haji ibad naikkan situ nang hendak bercampur ke dalam kubur tuh guru ibad di batis dikacak oleh kananakan sangkan kananakan sidin hendak gugur padahal sidin hendak beturun dikacaknya oleh kananakan itu naikkan ke rumah beribadah dengan Habib Ahmad itu Habib Ahmad aku minta maaf aja lo nikam sekolah wargaan aku sudah tahu aja bahwa nang mata ke kubur ini sudah ada orang tertentu cuma guru semannya tadi nang hendak bapagut kon aku jadi aku datang turun guru seman nang hendak bapagut kon aku jadi aku turun mendusur itu bakal kasihan benar guru seman itu sekalinya tahun dudinya sehari aja halaknya akibat mati ya memedai nang mulai julak turun di kubur tadi nang hendak berdusur ke kubur tadi dikabulkan Tuhan pasal nyusul sampat mengaji di kantor wadah urusan mentah sorongonan haji batu mengaji sorongonan maka mengajinya bejubah kada mau bagamis saja bejubah dan sebahimat baru mengaji orang jubah mengaji ke karaton situ buliknya tahukah dianjurkan oleh guru seman pukul 3 itu nah guru seman menganjurkan sambil berjalan udah hendak anu jirin olahraga menganjurkan kak kampung Jawa situ manjur apa? Dilajari sidin nang dilajarkan guru zaman orang batu amal makrifat nang suudul wahdah fil qasrah fil wahdah itu nang dilajarkan sidin ya Allah guru seman dididik oleh guru bangil nah sama lawan guru usin alik dididik oleh guru bangil juga urusan batin nah iya nang lalu banajar guru usin alik nak membawa perguruan tulak haji sekalinya guru usin aliknya mati jadi nu memandi guru bangil sebab guru usin alik itu mau bila tergatak orang baca terus dia indah banget tergatak orang bisa terus tuh bang ini sikong itu cucu kolang kayangnya macam-macam ganjil-ganjil siang habis sudah berataan wala tajibu saniyatuhuna dan kada wajib sembahyang nang kedua artinya huna di sini di masalah nang turuwil mani'i ba'da khurujil waqtina minta
wala tayusna wa ini tasa'alaha waqtul khuluwi min zamanil ula, sekalipun luas saja artinya baginya bagi sania waktu kosong daripada zaman nang sembahyang pertama, kama apa kalamu, sebab inya itu si haidnya ini menghabiskan waktu lalu, ya kan? Jadi orang tuh ngarannya dalam waktu itu haid ngarannya, asar nih habis lalu waktunya haid. Nah, parang digoda. Ada masalah ngodo tadi kan, sisanya waktu asar ada, cukup untuk asar lawan sucinya. Bihilapi aksihi as-sabiqin, ya nang tadi artinya masih ada tertinggal waktu. Lianna waqtal ula la yasluhu lisaniyah, karena waktu nang ketambayang kada patut bagi sembahyang nang kedua illa idza shalla majam'an, kecuali apabila dijamaahkan. Bihilafil aksi, ini masalah jamaah ini kan tahu aja sudah dua macam sababnya. Pertama lantaran balayar, yang kedua lantaran garing. Ya kan pernah kalau Rasulullah tuh sembahyang jamaah, padahal hujan garing kada apa kada, belajar kada apa kada, sekalinya lantaran garing. Nah, habis sudah masalah apa? Nah, sembahyang. Faslun fi mawaqitis shalah, bermula nang akan datang ini satu pasal pada segala waktu sembahyang. Nah, ikan sudah tahu bahwa sembahyang itu ada waktunya, ya kalau nah itu nang jadi ada waktunya, awalnya ada, akhirnya ada. Itu supaya kita itu artinya jangan sampai koboan dibari namanya akhirnya. Nang jadi waktu sembahyang tadi diluasakan minimal sejam, yaitu supaya kita hendak mengalir sembahyang itu di mana nang kita itu tenang. Wal aslu fiha, bermula dalil padanya pada mawaqitnya hadis Jibril al-Masyhuri awwalu waqti dhuhri zawalus syamsi. Nah, bermula awal waktu zuhur yaitu gelincir bukuan matahari, wa huwa da ituna arti gelincir mailuha an wasatis samai, yaitu condrong si matahari dari tengah-tengah langit, al musamma bulughuha ilaihi bihalatul istiwa, apabila inya pas bulughuha sampai matahari ilaihi ila wasat, itu istiwa ngarannya. Nah, jadi pabilanya nangka ini nah ini nang ditajak nangka ini apabilanya ambayang ada di sekulilingan badan ini itu ngarannya jilil istiwa. Pahamlah, bulatnya mengulilingi badan itu nah lamun inya gelincir matahari ya johor nih awal johor nih, ambayangnya itu ke sebelah maghrib, sebelah situ nah sini kajian kiblat situ ada situ ambayang, paham kan? Anak salah ke sebelah sini itu ke masyrik, ambayang ada ke masyrik itu, ambayang ada ke masyrik, ke tempatnya timbul. Nah, berarti matahari sudah kemarinya ada ambayang di sini itu. Amunnya ambayangnya bulat istiwa ngarannya, lamunnya kada bulat di sebelah sini bujur nang timbul matahari itu ngarannya zawal. Bihalatul istiwa ila jahatil maghrib. Nah, ya kalau bihalatul istiwa ila jahatil maghrib fil zahir, itu pada nang zahirnya aja ujar di kitab artinya kira-kira juga. Nah, ya kalau lamun nang tahu bujur bahwasanya matahari itu gelincir, Allah Ta'ala aja. Lamun kita ini fil zahir pinanya aja.
Matinya kan nang ada di kaya makhluk ini termasuk ilmu itu samunyaan kata-katanya majazi. Majaz. Arti majaz itu bukan hakiki. Nah, biziyadatil dzirri dengan tambahan si ambayang, tambahan ambayang. Nah, biarlah ada tambahan ambayang. Au hudusuhu atau timbulnya si zilli la nafsul maili bukan dirinya si cenderung itu kada. Nah, jadi nang menunjukkan awal zuhur ini ambayangnya. Fa innahu wujida karena itu si maya wujida didapat qabla zuhurihi sebelum zuhurnya si zillin tadi lana bagi pandangan kita. Walaysa huwa awwalal waqti bukannya ia si wujud qabla zuhur itu awal waktu bukan. Habis. Nah lalu wa akhiruhu akhirnya waktu zuhur masiru dilli kulli syai'in mislahu jadilah ambayang sesuatu sama lawan sesuatu itu ya ke sesuatu itu semeter ambayangnya berapa semeter juga jadi rabahkan sesuatu atau dirabahkan ya kamintuna ambayangnya di sini pahamkah limbah dirabahkan tuna sama antara ambayang lawan bendanya ini habis waktu apa zuhur harga kurang bahari kan itu benar bila kepaku atau jerijika minta orang bahari minta menuai ini sudah buah nah jam tangan pada berkunci lagi sudah jam tangannya bata andak lihat di tangan jalan menjadi lapas mati ada yang di lapas kada sin matian juga ada ya kalau diturang pukul 2 gitunya pukul 5 baterainya suak ada yang pukul 5 balawasan nah pelamun rusaknya betager ya tidak ya kanya kantai sing rusakan jam tangan nenek Haji Masri kali berduit nih tukang jam ada yang membaikinya ya model kita nih ya kanya kada nang garingnya dokter nang baik itu nak kada berduit tegak ada nang garing perlu lah itu ini lah berduit dokter bahaya kanya kada nang pinarasa saya siguk bahinak ini nah kada berejeki pendi nang di belakang saya untuk mencabut angin tapi nang cabut angin doang jangan habis lalu sini Tuhan yang mulakan rezeki manusia itu masing-masing ada aja rezekinya ada aja rezekinya orang berjual kambang tekem hari Sabtu coy kambangnya disorot lawan kamera di sini nah hibah orang berjual kambang hari Sabtu di sini di muka kubah nih jadi banyak ada habis berjualan kambang dibawa boleh burung andaknya dikubur yang jadi sudah pada lah kambang sisa harus ada di kalampayan kadang kayak ini kambang tingginya sebab itu orang anak bulik membawa buyuk menjual kambang baik tinggalnya situ ya asal andak aja ya nang kuburan jadi pondokan nang tukang susun kan cuma susun ibadah aja jangan dibawa bulik payah banget menyumpalang sedikit nah
Masya Allah Tuhan memberi waktu sembahyang zuhur. In wujida lamun ada iya si zilil istiwa. Nah, nya ada anu nagerinan kadada zilil istiwa ada. Imma dukhuluhu bizawal, ada kalanya masuknya si anu